pedih, oh. Pedih lah, ba 2 jam lo beli ngantos dini. Eh, makelo ajan. Kujang men beli yang aba mobil san, Wang. Tah mara ngelah mobil, prajani terus ngaba mobil gén kamu. Sing ja kéto, motor aku bapak soalné ngaba, macet san di jalan. Dua alasan kamu, gaénang ke kopi jani. Nah, nah. Nah, dengan kopi nah, Mang. Makelo aja ngén kopi besik. Sabar nak, eh, beli. Bejak johan né. Ku gedeg jak basang jak kamu, nah. Beli, banyak ya, kalau melali timpal ang nah. Apa? Kamu melali pén jak timpal lah? Mara kamu neked dini pén lagi melali no. Ya kamu lebih penting timpal. Mun ayam melali ké jak timpal, mun demen tunang jak aku. Kan timpal lo. Boy timpal lo, pokokné aku sing demen ngelah tunangan melali-melali ké gaéné. Kamu cara sing merasa ngelah tunang, kamu no. Ini kamu lebih penting timpal, mun ah kamu suud jak aku nah. Egois aja kamu no. Walaupun kamu ngorang aku egois, nah kamu suud kamu tunang aku. Apa pén tolih? Tu penting timpal situ mo. Tu pén mai-mai pén ci. Kanti tiang engsap ni madan, apa ento lian. Apa ya kuangan aku selama ni? Kéné kéto suba tuutin. Jani ulian masalah timpal né téga nyuudin aku. 2 tahun tunangan, tetep kén ia egois dan selalu kasar. Nah, mungkin emang né nu terbaik. Pasti bertahan.